Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Talaŋ 3 kibaaroolu siita, Observer kibaari kayitoo aniŋ feŋ 59, mennu ye a loŋ ko i ko Yaya Jammeh le taa mu i ti. Mansakundaa ye wolu le sumaŋ, ko i pareeta i muta la le. Ali be a moyi la kibaaroolu to Dugume Tarawale, jamaa ka a fo a ye Man Pass Man, Bulli Baja Kundaŋ Kalama, a be siiriŋ Germany. Wo le ye kontondoo kiilaa kii President Adama Barrow aniŋ Gambiyankoo bee. Ali be a moyi la fanaŋ soojaroolu la bundaa ye wo kumoo faniyandi le, ka a fo ko i ka kulloo to taaloo le ke soojari kundaa to, Standard newspaper ye a safee. Ali be a moyi la fanaŋ, lawyer Sirifo Tambadou, barrister at law, a ye a seneyandi, aniŋ Nduura Baaji la ɲoo jawoo, a keta ɲaadii le, ali be a kibaari koyoo soto la bii, tumoo meŋ na Star FM faŋ le ye wo kuwo ɲiniŋ. Ali be a moyi la fanaŋ, bantalankoolu mennu ye a loŋ ko i be bantala bankoolu kaŋ, wolu fanaŋ ye journalistoolu bi jee aniŋ moo baalu, wolu fanaŋ ye safeeroo ke naŋ, ka a kuwo jalayi aniŋ ka a kuwo dooyaa, ate Nduura Baaji ye meŋ ke lawyer Sheriff Tambadou la, Star FM le wo fanaŋ kibaaroo naati. Ali be a moyi la fanaŋ, President Adama Barrow, a maŋ a taa Minister Abubacarr Tambadou, ka a fo ko a la palaasoo sayi le, a ko a maŋ a taa, hani bii a be laata a la le, aduŋ a ye laamaaniyaa fanaŋ soto a to, aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la ɲiŋ talaŋ 3. Hani bii kibaaroolu to, Sheriff Mari Tambadou, LLB Honours aniŋ BL, meŋ be Middle Temple, aduŋ barrister lem law, aduŋ solicitor lem Supreme Court of the Gambia. May karoo tili 26, a ko i ye a tomboŋ ka a ke kiitilaa ti wolu kono, a fanaŋ bulata kiitilaalu kono, case meŋ ye a loŋ ko wo le be mansakundaa niŋ Yankuba Baaji aniŋ moo sayi koteŋolu teema. Criminal case meŋ ye a loŋ ko a la niimaroo fele HC 068 17 CR 0/2012 AO. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko June karoo tili 20, 2017, a ye beŋ landi meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la i to looyaalu meŋ be looriŋ ɲiŋ muta, i ye mennu tuumi teŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be i la kiitiyo ke la, a ko bari wo maŋ naa ke, bari wo tumoo, looyaa meŋ ka a fo a ye CE Mene aniŋ AA Cime, mennu ye a loŋ ko wolu le mu wo looyaa ti, mennu be looriŋ first accused, wo le mu Yankuba Baaji ti. I ko i taamata ka taa Nigeria wo luŋ na. A ko ate naata ate muraadoo dii ate la, puru ka kacaa janniŋ kiitiyo teema, puru i ye soŋ, i ka a fo meŋ ye plea bargain, wo le mu ɲiŋ ti i ye soŋ, ko i ye meŋ fo i ma, meŋ ye a loŋ ko wo tuumi moolu ka a tambindi nuŋ i la looyaalu la. A ko bari janniŋ i be bo la jaŋ ka taa Nigeria, looyaa Cime ye a fo ɲiŋ fo a ye ko first accused wo le mu Yankuba Baaji, a lafita puru ɲiŋ kamma la ko a niŋ a la musoo si ɲoo je, wo le mu Nduura Baaji ti. A ko biriŋ tumoo meŋ na i ye kacaa soto a niŋ a kafuɲoolu, mennu ye a loŋ ko wolu le mu prosecuting team ti, mennu be ɲiŋ kiitiyo taamandi la, a niŋ ate faŋo, a ko i naata dookuwo dii ate la, puru ɲiŋ kamma la ka musoo je, meŋ mu Yankuba Baaji la musoo ti. Ɲiŋ kamma la ko ka sartoolu fo a ye niŋ daliiloolu landi, janniŋ kiitiyo teema, i ɲanta plea bargain meŋ ke la, wo le mu janniŋ i be duŋ na kiitiyo kono, a ɲanta soŋ na le baŋ, soŋ na kuwolu meŋ na, a ko i ye wolu landi le, i ye wolu fo a ye, a ɲanta wolu landi la ɲaamiŋ. Wo ɲaama le mu, a ko i ye beŋ londi, a be ke la ɲiŋ July karoo tili 5 le, puru meŋ ye a loŋ ko ate a la musoo, meŋ mu Yankuba Baaji la musoo ti, a niŋ ate kafuɲoo doo, a niŋ ate faŋo, i ɲanta sii la ka kacaa wo kuwo la. A ko luŋ meŋ ye a loŋ ko i ɲanta beŋ na, ate Yankuba Baaji la musoo, a ko a naata, a ye a kankula a la secretary ko ko a futata le. A ko wo tumoo le, Sheriff Tambadou ko a ye a kafuɲoo kili, ka a kalamutandi a la ko Yankuba Baaji la musoo futata le, Nduura Baaji. Aduŋ, wo ye ɲiŋ hakkilimaayaa, a la ɲiŋ kafuɲoo ye ɲiŋ fo a ye ko, nte, i si tenteŋ a kacaa ti le. I si beŋ, bari nte fanaŋ be, i kiliŋ si ɲiŋ beŋ ke noo le. Aduŋ i si a topatoo noo le. Aduŋ a ko a fanaŋ, biriŋ wo ye wo fo a ye, a fanaŋ ye a taa aniŋ ŋaniya seneyaa baa, bari a la ɲiŋ kafuɲoo, Wo fanaŋ bi taa beŋ doo le to nuŋ, wo a tara wo bi taa haaju doo le kunna meŋ ye a loŋ ko a ɲanta meŋ topatoo la, a ɲanta meŋ ke la nuŋ. Wo kamma la a maŋ futa noo ka naa maabee niŋ ɲiŋ beŋo to. A naata hani bii wo kuwo yitandi, beŋ biriŋ a niŋ Nduura Baaji ye ɲoo je, kuwo meŋ bee tambita, kuwo koolaalu kata bake, a naata kumoo futandi wo ma. A ko a ye a la fankadaŋ bee ke le, puru ka a je ko, kuu wo kuu naata, wo le mu plea bargain ti. Wo le mu janniŋ i be meŋ fo la kiitiyo to, ka a fo n sonta le, ɲaama meŋ ye a loŋ ko i be a fo la plea bargain. A ko a ye sartoolu meŋ be wo kunna to la, a ko a ye a kata siloo bee ɲaama, ka a koyindi ɲiŋ Nduura Baaji ma. A ko duŋ fanaŋ, n naata kumakaŋ doolu ki jee, melu ye wo beŋ kono, meŋ ye a loŋ ko nte le duŋ, nte le marata a bee la. Aduŋ moo maŋ nte yaamari ka a fo ŋa wo kumoolu fo, ŋa i fo le doroŋ n na miira kuwo kaŋ. Ŋa kumakaŋo meŋ fo, a maŋ ke ko, ka a fo ko, Attorney General naata a tuta wo doroŋ na nuŋ, ɲiŋ kuwo maŋ ɲaŋ, a ti taa nuŋ court. A ko a ye wo sujindi meŋ na, a maŋ ke ko Attorney General a niŋ a kacaata wo kuwo la le de, baawo wo ye wo le fo a ye. A ko ate faŋo la miiroo to, bayiri a niŋ kibaari safeelaalu ye beŋo meŋ soto nuŋ, March karoo kono 2017, meŋ a ye ɲiŋ yitandi ko Ministry of Justice wo tumoo la, i maŋ i kalamutandi, aduŋ i maŋ tara pareeriŋ, i maŋ pare a ɲaama, puru ka ɲiŋ kiitiyo ke, meŋ mu NIA 9 moo kononto la kiitiyo ti, ka a naati kiiti buŋ ɲaatiliŋo wo temboo la. A ko wo kumakaŋ, a ye wo le taa, a ye wo le kumoo fo doroŋ, a ye a sujindi wo le la. Hani bii, Sheriff Mari Tambadou, lawyer, a ko n nene maŋ a fo ate Nduura Baaji ye ko, wo beŋ to ko, mansakundaa maŋ kee soto a keemaa kamma. Aniŋ ka a fo ko i maŋ seedee kuu soto a keemaa kamma, ka a fo niŋ i ye seedee kuu soto fanaŋ, wo be lanfuriŋ ne, a ko a nene maŋ wo fo Nduura Baaji ye. A ko faŋ, a ye laata meŋ na, a ko a be laariŋ ɲiŋ na ko, case bambandiŋ baa le be mansakundaa bulu, aduŋ fanaŋ, a ko duŋ ate, niŋ a tara wo ti jee nuŋ, de nuŋ ate soŋ na faŋ, i ye a taa ka a ke kiitilaa ti ɲiŋ kiitiyo kono nuŋ. A ko ŋa ɲiŋ dunoo bee taa, kuu wo kuu ke fota a beŋo to, nte le ŋa a dunoo bee taa. Meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke na, aduŋ a maŋ ke ko moo le ye n yaamari a la. Aduŋ ŋa a kalamuta fanaŋ, n maŋ feŋ wo feŋ ki jee, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko, aniŋ n na lawyer siloolu fanaŋ foota ɲoo ko, n maŋ kuu wo kuu taamandi jee, meŋ niŋ wo sartoolu ye wo sartoolu tiɲaa. N nimisata ɲiŋ beŋo la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ɲanta ke la kunfuloo, a ɲanta ke la private le ti, wo le mu a ɲanta suturoo soto la le. Bari a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ate Nduura Baaji, kulloo kono, a ye a bee, a ye kumakaŋo bee record, meŋ ye a loŋ ko n maŋ a kalamuta, aduŋ a maŋ n ɲininkaa a la, aduŋ n maŋ a kalamuta fanaŋ, a naata a janjandi public domain, wo le mu ɲiŋ internet bundaa ti. Ŋa a kuwo dooyaa, dooyaa koleŋ wo a ye kaaɲaa meŋ ke wo to. July karoo tili 6, n naata kiliroo soto talaŋ 1 waatoo, ka bo naŋ lawyer Chime bulu, ka n kalamutandi ko ate, a niŋ a kafuɲoo, a ko a niŋ a kafuɲoo, meŋ mu Mene ti, i muruta naŋ bankoo kaŋ ne. A ko a naata a bulu yitandi wolu fanaŋ na, aduŋ yaamaroo dii i la ko a lafita niŋ i ye beŋ, aduŋ wo ɲaama le mu, wolu tili bula kiliŋo le ye beŋ soto. A ko wo beŋo to a ye i kalamutandi fanaŋ, beŋo meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ Nduura Baaji ye a soto wo luŋ na, biriŋ wo janniŋ itolu ka naa. A ko n naata soŋ, n naata n saayindi ŋa ɲiŋ kaŋ taa, ko n withdrawta, ka tara ɲiŋ kiitiyo kono, ka n ke co-prosecutor ti, wo le mu ka n ke kiitilaa doo ti a kiitiyo kono. Ɲiŋ kamma la ko, fo mennu be ɲiŋ kiitiyo kunna, i la bambaŋ, aniŋ i la ɲaatiliŋo, i si soobi, i si ɲaatiliŋ i la dookuwo la. Meŋ ye a loŋ ko, ŋa dankeneyaa soto ko, i be moolu mennu be looriŋ a kiitiyo kunna, wolu mu moo timmariŋ le ti mennu be dookuwo ke la. Hani a tara nte ti jee fanaŋ, ŋa a loŋ ko, moolu mu moo barakamaa baa le ti, aduŋ i si a ke noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a si a kiitiyo taamandi noo le. Ate Sheriff Mari Tambadou, lawyer, a ye ɲiŋ yitandi ko, n be dookuwo la lawyer-yaa la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, meŋ siyaata sanji 25 ti. Ŋa a kata baake n na fankadaŋo to, meŋ wo meŋ ye a loŋ ko wo le mu lawyer-yaa la buuɲaa niŋ horomoo ti, aniŋ a la sartoolu ti, ŋa wolu taamandi n na dookuwo kono le. Aniŋ fanaŋ, N na dimbaayaa la too kendoo, n loota wo kaŋ baake n na dookuwo kono. Aduŋ, wo ye a tinna, n te kuu wo kuu ke la, meŋ ye a loŋ ko n be n faŋ jutoo naati la n faŋ kaŋ, n be n na dookuwo kaŋ, n be n kafuɲoolu kaŋ, n be n na dimbaayaa kaŋ, woto n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Ɲiŋ ne mu lawyer Sheriff Mari Tambadou, a ye ke moo meŋ fintindi, ka a yitandi ko a niŋ Wondura Badjie ye beŋ meŋ soto nuŋ, meŋ ye a fayi, ye a ke social media to nuŋ. Hani bii, letaroolu fanaŋ naata ka bo Star FM radio to jaŋ, Muhammad Papa Touray, UDP la kee bambandiŋ baa le mu a ti. A ye a dooyaa, a daa ye a jalayi, ate Ndura Badjie ye kumakaŋolu meŋ taa, meŋ ye a loŋ ko NIA director Yankuba Badjie la musoo le mu a ti. Kacaa meŋ ye a loŋ ko a niŋ veteran lawyer Sheriff Tambadou ye a soto, a ye wo taa kulloo kono ka a record, a ye a tara wo maŋ a kalamuta, a daa maŋ a yaamari fanaŋ. Mister Touray a ye ɲiŋ kumakaŋ fo bii le Star FM radio to. Mister Touray ye a yitandi ko Ndura Badjie, a maŋ, a se ɲiŋ loŋ, ate mu kuu le ti a ye meŋ ke ɲiŋ lawyer la, meŋ mu veteran lawyer ti, a te taa la, a maŋ taa fanaŋ, duŋ a maŋ ke kuu kende ti, aduŋ a maŋ ke kuu ɲimmaa ti. Papa Touray ye ɲiŋ yitandi ko de, ko Mister Touray, a ko, Sheriff Tambadou, a ko moo le meŋ ye a la dookuwo noo baake, moo le fanaŋ mu meŋ ye a loŋ ko, a ko a la resign wo, a maŋ ɲaŋ na ke la faŋ. A ko bari a ye moo le, a ye a loŋ baabaake le, meŋ ye a la dookuwo loŋ. Aduŋ Gambiyaŋ, a ye yitandi Gambiyankoolu la ko, a ye luwaa nooma le. Papa Touray, hani bii a be dandallaaloo ke la moo bee la, ko i ye hakkili tu baake kumakaŋolu meŋ i ka a ke social media, surtout WhatsApp kafoo to, meŋ ye a loŋ ko i ka kumakaŋ nooriŋolu safe, kuma fo jee mennu maŋ beŋ, mennu maŋ tembe, aduŋ tooɲaa te mennu kono, puru ɲiŋ kamma la ka a too tiɲaa moo kendoolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, a ko wo mu kuu dangerous riŋ baa le ti. Wo kamma la a ye kiloo ke media buŋolu bee la, ko i si kari kibaaroo dii meŋ mu tooɲaa ti. Aniŋ fanaŋ, i kana, meŋ fanaŋ kibaaroo fanaŋ niŋ i be a dii la, i ye a siiriŋ dii bankoo moolu la. Papa Touray ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, ɲiŋ WhatsApp group, wolu ye mennu ye a loŋ ko, i ye kuu jamaa le dundi ɲoo to, moolu mennu ye a loŋ ko, i ka waaliyoo dundi moolu teema, nendiroolu fanaŋ be fo la doolu ye, a ko wo doodoo maŋ ɲiiɲaa. A ko tooɲaa, WhatsApp, a fanaŋ ye lafaaroo ke baake le kampaaɲoolu kono le, puru ɲiŋ kamma la ko, biriŋ karte fawo mina. A ko bari ŋa wo tu jee, ka ɲoo neŋ, ka ɲoo tuumi, aniŋ ka ɲoo jalayi, aniŋ ka ɲoo kajafi, aniŋ ka ɲoo tiɲaa, wo siifaalu a ko ŋa wolu, moolu ye wolu bula, i ka meŋ ke WhatsApp. A ko wo maŋ taa moo wo moo samba la ɲaato, fo niŋ a ye n samba kooma, Papa Touray ye a fo Star FM radio ye. Papa Touray ye a yita ko a be jayiroo ke la baake Mister Abubacarr Tambadou la, a la keekendeyaa, aniŋ a ye luwaa buuɲaa ɲaameŋ, biriŋ a ko a be foɲo la, a tara président ye a yitandi a la ko, m maŋ a taa laatee la le, aduŋ ŋa i horoma le fanaŋ, i be i la dookuwo ke noo la a ɲaama le. Hani bii, doo fanaŋ fele ka a fo a ye Ba Samba Njol Drammeh, ate mu journalistoo le ti meŋ be sabatiriŋ America, Atlanta. A fanaŋ ye kumoo kii naŋ Star FM radio to, ka a dooyaa aniŋ ka a jalayi, Ndura Badji ye maaɲaa meŋ ke, meŋ ye a loŋ ko former NIA director la musoo le mu, meŋ ye kumakaŋ taa ka a record, a niŋ Sheriff Tambadou ye private kacaa meŋ soto. Mister Drammeh ye a yitandi ko de, Ndura Badji moo le mu meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke kuu ki jee, aduŋ a ye meŋ ke moo wo moo maŋ ɲaŋ na a taa la, bari a ye kuu le ki jee, meŋ ye a loŋ ko puru ka tiɲaaroo ke doroŋ, a ka wo le kamma. Mister Drammeh ye jayiroo ke baake veteran lawyer la, Sheriff Mari Tambadou. A ko a la parewo, aniŋ a la wakiiloo meŋ, a la dookuwo buuɲaa ɲaameŋ, a la dookuwo, aniŋ a la makaamoo horoma, tumoo meŋ na a ye a la palaasoo sayi, ka ke kiitilaa ti ɲiŋ kafoo kono. A ye a yitandi ko Sheriff Mari Tambadou, a mu kiliŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko, bee ye a loŋ, a ye a looɲaa meŋ ke ɲiŋ bankoo ye, a la dookuwo ke, meŋ siyaata sanji 25 ti saayiŋ. A ko moo le meŋ ye a loŋ ko, a ye a yitandi Gambiyankoolu bee la ko, a mu lawyer le ti meŋ ye a la dookuwo noo, aduŋ a ye a yitandi fanaŋ ko de, kayiroo, aniŋ dookuu noo, aniŋ sartoolu meŋ luwaa ye i dadaa, a be looriŋ, aniŋ Gambiyankoolu la natoo, aniŋ haajoo, a be looriŋ wo le kaŋ. Fanaŋ koteke, a ko a be a yitandi la ko, biriŋ ka a daa bondi ɲiŋ kiitiyo kono, wo ye a yitandi ko moo meŋ ye a loŋ ko moo kumfaariŋ baa le mu a ti. Hani bii, Ba Samba Njol Drammeh, journalistoo le meŋ be America. A ye ɲiŋ fo Star FM radio to, a ko a be kiloo ke la kibaari bundaalu la, i ye wo kibaaroolu tilindi, i ye a tooɲaayandi. Bayiri moo doolu ka kumakaŋolu meŋ ke jee, wolu maŋ tara keeriŋ, aduŋ wolu maŋ tara sotoriŋ fanaŋ. Aduŋ a be a seneyandi la bee ma, bulubaa niŋ maraa la, ko i si kumoolu fo mennu ye a loŋ ko a koyita i ma. A ye kiloo ke moo bee la, ko i ye i faŋ jamfandi kumakaŋolu la mennu ye a loŋ ko i ka wolu kuma nooriŋolu meŋ fo Sirifu Umar Tambadou, mennu ye a loŋ ko tooɲaa te a kuwo kono fereŋ. A ko bari, ɲiŋ kuwo maŋ ke politikoo ti. Ɲiŋ mu kiitiyo bundaa le ti. Mister Drammeh, wo kamma la, a ko a be duwaa la Gambiyankoo bee kayiroo la, yiriwaa, aniŋ a be duwaa la President Barrow la mansakundaa ye. Hani bii, ali be i lamoyi kaŋ talaŋ saba kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6. Dugume Tarawale, jamaa ka a fo a ye Man Pass Man, sabatiriŋ Germany, wo le ye kontondoo kii naŋ Gambian President ye, His Excellency Adama Barrow, aniŋ Gambia bankoo bee, i la kaɲee baa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke December karte fayoo kono, meŋ ye New Gambia londi. A ko m be daanoo ke la President Barrow la, ko a ye maakoyiroo ke baake, puru meŋ si a tinna Lamenkoto Pasima siloo, i si a ke sila kendoo ti, sila barakamaa ti. Bari a sanji 22, ɲiŋ siloo maŋ tara keekuuriŋ, a maŋ tara beteyaariŋ. A ye a yitandi faŋ ko paasoolu faŋ lafaata le faŋ, 50, seruŋ saŋ. Saayiŋ ka bo Bajakunda ka taa Basse, saayiŋ a lafaata, ɲiŋ, ka taa Basse, a lafaata saayiŋ dalasi 16 ɲoŋ na. Hani bii, a ko koleyaa kuwo doo fanaŋ be Banjul International Airport de. A ko niŋ moolu be ka bo naŋ Europe, a be mansakundaa daani la, a ye jiibeeri ke baake moolu la airport la kuwo la de, bataa ka soto baake. Gambia diŋolu niŋ i bota naŋ tubaabuduu, niŋ i naata i be tambi la Gambia faŋ la airportoo la, i ka bataa meŋ soto a warata baake. A ko a be wo daaniroo ke la President Barrow la mansakundaa la, i ye jiibee kendeke. Gambia mansakundaa, a ko i ye a kata fanaŋ ka dookuwo bundaa yele fondinkeelu ye, puru ɲiŋ kamma la i si i foɲo back way, wo le mu kooma sila taa la. Hani bii, ate Dugume Tarawale, koteke, a ko a be jayiroo ke la management aniŋ staff bee la, mennu be Star FM radio to, surtout Alhaji Sadio Barrow, a ko a be wonderful job le la ke kaŋ bankoo kaŋ, a ko a be a nimbaraa la, a be a tentu la. Wo le mu Dugume Tarawale ti, jamaa ka a fo a ye Man Pass Man, wulli Bajakunda, be sabatiriŋ Germany le, wo le ye ɲiŋ kumakaŋ kii naŋ. Hani bii kibaaroolu to, Gambia la Justice Minister Abubacarr Tambadou, a ye journalistolu kalamutandi de, mansakundaa be ɲiŋ kaniŋ kaŋ, puru ka a freeze, wo le mu ka a simbindi, ka a muta bankoo la kiiti bumbaa to meŋ High Court ti, meŋ ka munta Daily Observer kibaari kayitoo, a be kiliŋ ne kono, sotofeŋolu mennu ye a loŋ ko, i ye a fo ko, ate former president Yaya Jammeh le taamaa ti. Mansakundaa de, a ko ɲiŋ tembeŋ i ye company taŋ jamaa le muta, aniŋ bank account jamaa, aniŋ koridaa jamaa, aniŋ kene jamaa, i ye buloo laa wolu bee kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh le taa mu aniŋ a deeɲoolu, biriŋ wo kari tambilaa. A ye ɲiŋ yitandi ko n na ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, n maŋ taa Observer newspaper soroŋ na ka a tawuŋ, bari niŋ hani a tara ŋa a freeze, wo le mu mansakundaa ye a buloo laa a kaŋ. Ɲiŋ tembeŋ de, m be safee la, m be taa kiiti buŋo to, puru ɲiŋ kamma la ko, mansakundaa si a buloo laa Daily Observer newspaper kaŋ. M be meŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti m be sila ɲiniŋ na, puru ɲiŋ kamma la ko, niŋ company koteŋolu taamata ɲaameŋ, ka a je ko i ye tente la dookuwo fee, ŋa saratoolu landi a kunnatoo la. A ko tumandoo, management, mennu ye a loŋ ko wolu le be a dookuwo ke kaŋ, ɲaatonkoolu mennu be marariŋ a taamandoo la Daily Observer, a ko tumandoo i be wolu faliŋ na le de, lawyer ate Attorney General and Minister of Justice Abubacarr Tambadou ye a fo journalistolu ye, aniŋ i la beŋo to meŋ keta a la office to kunuŋ. A ye a yitandi fanaŋ ko de, i be kuu kutoo meŋ taa la, bayiri, puru ka buloo laa kuu feŋ doolu fanaŋ kaŋ, mennu lankenemata saayiŋ, mansakundaa pareeta puru ka a buloo laa wolu kaŋ, wolu kono, a be taa fo saayiŋ, feŋ 49, wo le mu koridaalu niŋ kenoolu, i ye wolu je foloo koteke, 49, koridaalu niŋ kenoolu, aniŋ bank account woorowula, aniŋ company naani, minister ye a yitandi ko wo le waaɲaarita saayiŋ ko, Yaya Jammeh le taa mu wolu fanaŋ ti, mansakundaa pareeta, i bi taa High Court ka i buloo laa wolu fanaŋ kaŋ. Freezing of assets. Wo le mu ka i buloo laa wo feŋolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko former President Yahya Jammeh le taa mu, ko m be tenteŋ kaŋ ka kibaaroolu soto, meŋ be dendiŋ ko feŋ jamaa la, mennu ye a loŋ ko i ye a fo ko Yahya Jammeh aniŋ a deeɲoolu le taa mu. Wo ɲaa wo ɲaa, m be a kata la ka a je ko, ka kibaari wo kibaari dii n na, m be a tenteŋ na le, ka a loŋ tooɲaa tooɲaa, fo Yahya Jammeh le taa mu wolu ti baŋ, surtout kibaari labaŋolu meŋ futata m ma, fo tooɲaa le mu, fo ka a loo kuŋ kumoo ye, janniŋ m be wo kiitiyoolu, m be a kuwo wulindi la, Tambadou ye a fo. Bari saayiŋ ŋa file ke le, wo le mu ŋa safeeroo ke le, supplementary list of assets, wo le mu feŋ doolu meŋ fanaŋ ŋa i je saayiŋ ko Yahya Jammeh le taa mu, ŋa wo file duŋ, ŋa wo dundi kiiti buŋ to le, ka a futandi High Court Banjul, puru ɲiŋ kamma la ko i si i kafu doo koteŋolu ma, mennu ye a loŋ ko mansakundaa luwaa ye a buloo laa i kaŋ ne. Faŋ a ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ list kutoo meŋ i ye a fintindi, woto i naata koridaa 49 aniŋ kenoolu, mennu be Greater Banjul area, i ye wolu le suutee foloo, ko Yahya Jammeh le taa mu i ti. Wo ye a saabu saayiŋ mennu lonta foloo, kenoolu niŋ koridaalu to, meŋ ye a loŋ ko Yahya Jammeh le taa mu i ti, a taata koridaa 180 Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ tembeŋ Finance Minister Amadou Sanneh fanaŋ ye ɲiŋ yitandi Standard newspaper la wo lookuŋ tambilaa, ko mansakundaa ye committee londi le faŋ, meŋ niŋ World Bank be dookuwo ke kaŋ, ɲiŋ kamma la ko i la bundaa meŋ ke Asset Recovery Committee, wo le mu ka feŋolu ɲiniŋ bankoo taa mu meŋ ti fo i si a sayindi bankoo ma, i ye a ko i niŋ wolu be dookuwo ke kaŋ ne, ɲiŋ kamma la ko fo i si ke noo, feŋ wo feŋ naŋ a tara Yahya Jammeh ye a fintindi bankoo kaŋ, naafuloo to aniŋ sotofeŋo to, fo i si a bee murundi naŋ bankoo kaŋ, a ko i niŋ World Bank be wo dookuwo ke kaŋ ne. Hani bii soojaroolu la kumalaa, a ye wo kumoo bayi le, ŋunuŋunoolu meŋ ka a fo ko soldaroolu be moo taa ke kaŋ ne kulloo kono, a ko tooɲaa ti. A ko ɲiŋ tili dantaŋ tambilaa, i ye safeeroolu ke social media, ka a fo ko i be soojaroolu taa kaŋ kulloo kono le. A ko ɲiŋ nte tooɲaa ti, faniyaa le mu a bee ti. A ko taaroo meŋ be ke kaŋ, niŋ i be taaroo ke la army kono, a ko i ka wo safee le ka a kankulaa. A ko meŋ be ke kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, wo le mu Gambia Armed Forces, i be sonsoŋ kaŋ ne, i be screen kaŋ ne, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye i bo, i keta security ti coalition la kafoo ye, janniŋ impasse teemoo, biriŋ janniŋ Yahya Jammeh ka a fo a be balaŋ na bankoo ti, aniŋ fanaŋ biriŋ a ye balaŋo wulindi, wolu mennu ye i faŋ bo ke kendeyaa kono, i volontaireta pour que coalition moolu tankandi aniŋ ka i kantandi. A ko pour que i be wolu le vet kaŋ ka i jiibee aniŋ ka i kusonsoŋ, fo i si ke noo ka i dundi bankoo la army to aniŋ security units. Lieutenant Colonel Omar Bojang, a ye ɲiŋ fo Standard newspaper ye kunuŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko, a nene maŋ ke soojaroolu ka moo taa kulloo kono, a ko a maŋ ke kunuŋ, aduŋ a te ke noo la bii fanaŋ. Hani bii, kibaaroolu to, Standard ye a safee, President Barrow ye a bayi le, a maŋ a taa, safeeroo meŋ ye a loŋ ko Justice Minister Abubacarr Tambadou ye a safee pour ka a la makaamoo sayi Araba luŋ, President la kumalaa Amie Bojang Sissoho ye a fo Alamisa luŋ. Tambadou a be kiliroolu kono, mennu ye a loŋ ko audio recordingolu, meŋ keta nuŋ biriŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye a taa, Sheriff Tambadou aniŋ Ndura Badjie ye kumakaŋolu meŋ i ye a taa i ye a ke social media, a naata moyi, kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa faŋ, meŋ be dendiŋ NIA 9 la, wo NIA moo kononto la kiitiyo la. Mais aduŋ ate fanaŋ mu moo le ti mennu be wo kiitilaalu kono. Biriŋ wo kumoolu naata le, ate Bubacarr Tambadou, a ye safeeroo ke ko a be a la makaamoo sayi la, bari président maŋ soŋ, a maŋ a taa. Sheriff Tambadou, a naata seneyandi moolu ma ko, a ko wo kumakaŋ meŋ a ye a fo a doomaa ma, a ko press conference to, a la office to, a ko a ye ɲiŋ yitandi ko, a maŋ a fo a la makaamoo kaŋ ko, aniŋ fanaŋ a maŋ ke ko, a niŋ a ye a fo le, a ko a maŋ ke wo ɲaama de. Abubacarr Tambadou, a ye a bambandi baake ko audio ye kumakaŋo meŋ fintindi, aniŋ fanaŋ ka a fo ko, a ko, aniŋ fanaŋ a la makaamoo, a ye a la makaamoo, a ko a dunta a la baake, wo kumakaŋolu meŋ fintita jee, aduŋ wo koolaa le, a naata a la leetaroo safee President Barrow ye kunuŋ. Wo ɲaa wo ɲaa biriŋ tumoo meŋ na a ye a kuwo bee jiibee, President Barrow naata wo kumoo bayi la a maŋ a taa, bari a ko a ye laamaaniyaa niŋ dankeneyaa baa soto Minister Tambadou la dookuu noo to le, a la kumfaa, aniŋ a la soobeyaa, aniŋ a la dookuwo, Amie Bojang Sissoho ye a koyindi. Sheriff Tambadou, hani bii, i ye a yaamari, a ko, i ye yaamaroo dii a la nuŋ, puru a ye beŋ soto aniŋ Dura Badji, meŋ mu Yankuba Badji la musoo ti nuŋ, puru i ka a fo meŋ ye plea bargain, wo mu kiitiyo kono kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko janniŋ, a si a tara i si soŋ, bari kuluuroo meŋ be laariŋ i kaŋ tumandoo, meŋ ɲanta ke la i la faŋ, wo bee te futa la i ma, bari a si a tara i sonta tooɲaa la. I ka a fo le plea bargain. A ko i ye wo le fo nuŋ. Bari biriŋ a ye ɲiŋ Dura Badji kili, Dura Badji naata a kaŋ wo kacaa le kono. A naata kulloo kono, a ye a record. Ate Dura Badji, a ko, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Yankuba Badji, a be looriŋ kiitiyo kono. Aniŋ moo sayi kotenke. I ye mennu tuumi ko, itolu le opposition activist Ebrima Solo Sandeng faa, meŋ ye a loŋ ko i ye soosooroo ke a la. Justice Minister, aniŋ kibaari safelaalu ye beŋ meŋ soto, a maŋ a fo ko i balanta a la foɲoo la le. Hani bii, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ declaration of assets, Amie Bojang Sissoho, a ye bee ka journalistolu kalamutandi ko, minister la kuwolu mennu ye a loŋ ko i ɲanta i la sotofeŋo bee yitandi la, i ye a kuwo londi saayiŋ a be ke la July karoo tili 29 le. Cabinet ministerlu, a ko doolu ye i la kayitoolu faŋ futandi le faŋ. Aduŋ doolu fanaŋ ye waatoo kenoo dii i la puru i si i la kayitoolu bee kafu ɲoo ma ka a futandi i la sotofeŋo bee. President ye lookuŋ fula le dii nuŋ, aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko, i bee be i la asset declaration, i be a futandi la ombudsman yaa le. A diyaamoo siyaata, jumaa le taa mu Observer newspaper ti. Bari Standard ye a safee saayiŋ ko Observer Company newspaper, meŋ ye a loŋ ko a mu ɲaatonkoolu ti mennu ka kibaari kayitoolu kono. Daily Observer, koleyaa kuu jamaa ye a soto ɲiŋ saŋ la kari wooro foloo la. Tumoo meŋ na tuumiroolu be waraliŋ ko naafuloo mara ɲanta dookuwo kodoolu meŋ joo la, i buka kodoolu maaɲaa, a maŋ tembe, staffoolu fanaŋ bi jee, i la joolu ka tarde, juloolu mennu ye a loŋ ko i niŋ juloolu be teema, wolu fanaŋ kuwolu be laariŋ. A yitandi ko de, June karoo tili 14, mennu ka naamoo kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ GRA, ye Observer newspaper soroŋ fo lookuŋ fula, meŋ ye a loŋ ko i ye a kaniŋ ko juloo meŋ be i la naamoo to a taata fo dalasi miliyoŋ 17. Tumoo meŋ na, tili 14 meŋ sartoo ye a dii biriŋ wo tambita, kayitoo ɲaata, Observer newspaper naata finti koteke, i ye safeeroo dati. Bari ɲaatonkoo meŋ be GRA, ɲiŋ lookuŋ waati foloo kono, a ye ɲiŋ fo kibaari safelaalu ye de, i be ɲiŋ Observer newspaper i be a samandi kaŋ ne, puru ɲiŋ kamma la, i be a samandi le, i be a nooma la, puru i si a loŋ kodoo meŋ be i niŋ i teema naamoo to, i ɲanta wo soto la ɲaadii le. Ɲiŋ lookuŋ kiliŋ kono, Gambia la Press Union, meŋ ye a loŋ ko wo le be kacaa teema, GRA niŋ Observer Company o teema, wolu fanaŋ ye kumakaŋo fintindi ka a kuwo jalayi, ka a kuwo dooyaa, ko keeɲaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke keeɲaa ɲimmaa ti, i ye meŋ je Observer la management, aduŋ i ye ɲiŋ kaniŋ ko, a ɲanta seneyaa la bee ma le, ɲiŋ Observer jumaa le taa mu ɲiŋ company ti. Managing director meŋ be wo company to, i ka a fo a ye Pa Modou Mbow. Kenebaa to a ye ɲiŋ yitandi ko, biriŋ i ye a ɲininkaa, Observer la kuwolu datita ɲaameŋ, a la kuwolu datita ɲaameŋ, a be tembe jumaa le to, June karoo kono, a ye ɲiŋ fo ko, a ko a maŋ a loŋ jumaa le taa mu Observer newspaper ti. A ko aduŋ ate le mu wo kompinoo la ɲaatonkoo ti, ate Pa Modou Mbow. Bari a ko a maŋ a moyi, a maŋ a loŋ jumaa le faŋ taa mu ɲiŋ kompinoo ti. Kunuŋ, Justice Minister ye ɲiŋ kankulaa ko, mansakundaa be ɲiŋ kaniŋ kaŋ kiitii buŋ bolo, ɲiŋ somondaa na, puru ka a laa kompinoolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko a konoo be fanu kaŋ baake, sotofeŋolu mennu ye a loŋ ko, i ko ate former president Yahya Jammeh le taa mu i ti. Jumaa le taa mu Observer newspaper ti, a keta ɲininkaari koleŋ ti, meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu be a ɲininkaa kaŋ, Kibaari bundaalu mennu ye a loŋ ko wolu le ka kibaari bundaalu korosi, i bee be a ɲininkaa kaŋ. Bari jamaa ye ɲiŋ fo ko meŋ taamaa ti wo le mu former president Yaya Jammeh ti. Wo ɲaa wo ɲaa, a la list of assets, a la sotofeŋolu mennu ye a loŋ ko i ye i muta, i ye wo kankulaa le nuŋ foloo ke. Observer kompinoo, bari a maŋ tara wolu kono, kiitiyo ye a buloo laa mennu kaŋ. Kisikisiroo meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ Observer la kibaari kayitoo la kuwo to, wo ye ɲiŋ yitandi ko kayitoolu meŋ ye i fintindi, aduŋ i ye mennu samba Office of the Attorney General Chambers Banjul, ko Observer Company meŋ taamaa ti wo le mu Baba Jobe ti. Aduŋ a doomaa doo bi jee i ka a fo a ye Modou Sula Jobe, wolu bee, wolu faata le, i ko wolu le taa mu ate ɲiŋ Observer newspaper ti. Mansaku kayitoolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu official documents, i ye meŋ safee October karoo tili 21, 2002, moo si a fo sanji 15 koomanto. Buba Balde, a fanaŋ banta le, ate le mu nuŋ company la secretary ti. A ye safeeroo ke nuŋ i ka a fo meŋ ye memorandum, aniŋ article of association pour Observer Company Limited. Meŋ ye a loŋ ko Baba K. Jobe of Jarra Karantaba, aniŋ Mohamed Sula Jobe, i ye wolu le yitandi ko, itolu niŋ 100 mu share to, 990, itolu le taa mu share ti, 10%. Aniŋ 10%, 990, Baba Jobe le taa mu wo ti, 10 meŋ tuta jee 100 to, Mohamed Sula Jobe le taa mu wo ti, ka i a list companyolu kono. I naata hani bii, fayiloo doo fanaŋ jee, meŋ safeeta March karoo tili 25, 1999, meŋ ye a loŋ ko affidavit meŋ ye a file, wo le mu Mr. Amadou Samba ti, ka a yitandi ko, ate le taa mu, meŋ ye a loŋ ko ate le taa mu wo businessoo ti. Bari sources close to the businessman, moolu meŋ sutiyaata ate ɲiŋ jula baa la, a ko moo le meŋ ye a loŋ ko Baba Jobe teeri le mu, a ye a dankendeyandi ko ate Mr. Samba, a naata ɲiŋ Observer newspaper, a naata a tiiyaa sawundi ka a dii Baba Jobe la, aduŋ a ye ɲiŋ kaniŋ ko, i ye a too muumeo bee bondi ɲiŋ kayitoo kunna, aduŋ i ye wo tara bottom back of the paper, i ka meŋ safee a kayitoo duuma la, ko i ye a too muumeo bee buruka jee. Ahmad Samba, former close associate of President Jammeh, ko moo ye a loŋ ko a sutiyaata baake President Jammeh la. Originally, ko foloo foloo, ate le ye ɲiŋ kompinoo soto saŋ meŋ bulu, wala meŋ faŋo ye ɲiŋ Observer naati ɲiŋ bankoo kaŋ a ye a londi, i ka a fo a ye Kenneth Y. Best, Liberia diŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh le ye a deport nuŋ ka a bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, October karoo kono 1994. I ye a ɲininkaa pour ka a bee seneyandi June karoo tili 18, Lamin A.K. Touray, Registrar of Companies ye ɲiŋ fo Standard ye. Ŋa n na kisikisiroo bee ke la a ɲaama, ɲiŋ company la kuwo to meŋ mu Observer ti. Bari n naata a tara ko a maŋ tara safeeriŋ kompinoolu kono, aduŋ a maŋ tara registering n na single window business registry system, a maŋ tara jee. A ko m maŋ kibaari fanaŋ soto a la taarikoo to, meŋ be dendiŋ ɲiŋ newspaper la. Wo kotoo mu meŋ ti, a maŋ tara safeeriŋ incorporate, aduŋ a maŋ register ntolu bulu ko company le mu a ti. Wo mansakundaa kotoo meŋ bi jaŋ, a la alifaa doo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ a ko i kana a too fo, a ye ɲiŋ fo Standard ye. Ɲiŋ Observer be kafuriŋ kuwolu le ma, mennu ye a loŋ i ka a fo a ye collateral damage. Wo le mu kasaaroo meŋ keta, ka a fo i ye Baba Jobe tuumi meŋ na, ka a ye tiɲaaroo meŋ ke. Baba Jobe ko biriŋ tumoo meŋ na, a niŋ Yaya Jammeh foota ɲoo ko kuyaata, i ko a keta tiɲa feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh naata ɲiŋ Observer newspaper taa. Tumoo meŋ na, a ye Baba Jobe muta, a ye a soroŋ, a koolaa le Baba Jobe naata faa kasoo to, a ko wo tumoo le, i ye a fo ko Yaya Jammeh ye a buloo laa ɲiŋ Observer kaŋ de. Hani bii kuwolu mennu ye a loŋ ko i be tuumiroolu meŋ ye a fo ko Yaya Jammeh ye Baba Jobe la ɲiŋ feŋolu bee taa, wolu kono Baba Jobe la koridaalu, Baba Jobe la kenoolu, Baba Jobe la businessolu, aniŋ meŋ wo meŋ ye a loŋ ko Baba Jobe le taa mu hospitality sector, wo le mu hoteloolu niŋ misaali fo siifaalu ti, hani a la bank accountolu, Yaya Jammeh ye a bee taa, Baba Jobe la feŋolu. I ye a ɲininkaa fo i be wo appropriate assets, fo wolu fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko Jammeh le, a ye mennu taa jee, fo wolu a ɲanta ke la wo ɲaama le baŋ, fo president, fo ate Yaya Jammeh, aniŋ a ye mennu taa teŋ, Aduŋ Baaba Joobu le taa mu i ti, fo a ye muta a ye ne baŋ? A ko ŋa meŋ loŋ jee ɲiŋ Mansakunda alifaa doo nene be alifaayaa ke, Yaya Jammeh Mansakunda ti, ate le be diyaamu kaŋ de. A ko ŋa meŋ loŋ jee de, ko de, Baaba Joobu la feŋolu de, Baaba Joobu le taa mu, ate le taa mu i ti, a ka ate wo loŋ jee le. Ɲiŋ tembeŋ de, Standard ye ɲiŋ kalamuta ko, a la dimbaayaalu, Baaba Joobu la dimbaayaalu, a la musoo meŋ ye a loŋ ko, a musumaa, aniŋ a ko a doomaaɲolu, saayiŋ wolu ye looyaa taa le faŋ, puru i ye i yaamari, i ɲanta Observer company taa la ɲaadii le. Moolu meŋ ye a loŋ ko i sutiyaata wo kayitoo la, i ye a yitandi ko Observer Company, tumandoo, may belong to Baba Jobe, a si ke noo Baaba Joobu le taa mu. Buŋ meŋ de i be a kono, Observer be daameŋ teŋ, a lonta ko Yaya Jammeh le taa mu wo to de. Meŋ naata interestingly, meŋ naata ke kaawu kuwo ti ɲiŋ kuwo kono, a la loo 1992, Observer Company, meŋ taata fo moo managing director moo 15, wolu le nene siita wo siiraŋ kono. Aduŋ a bee duŋ, meŋ ka i taa, niŋ a maŋ ke Kenneth Best ti, meŋ ka i taa, aniŋ a ka i bayi wo palaasoo to, wo le mu Yaya Jammeh ti, aniŋ a la moolu meŋ sutiyaata a la. Bituŋ baadiŋolu, waatoo ye n se ɲila la bii, n na talaŋ saba, bari n si naa naata kankulaaroolu to, mennu be n bulu. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star